или пин. Кёзлеу. Къапчагъай. Къурамат. Къобан. Кюркю. Мырды. Секиртме. Тамакъ. Тенгиз. Толкъун. Чучхур. Чыкъ. Чынгыл. Бюгюнлюкде тюрк тамырлы халкъланы саны 300 миллиондан атлайды. Ол халкъланы келечилери дунияны кёп джеринде джашайдыла. Бизни тилибизни бютюн да иги ангылагъанланы бири къумукълуладыла. Эки халкъны келечилери бир-бирлери бла сёлешселе, тылмач керек болмайды. Алийланы Шахарбийни атын джюрютген Къарачай драма театр спектакльле бла джыл сайын Дагестаннга барады. Къарачай театргъа къумукъ къарнашларыбыз тамам джылы тюбеучендиле. Бу республикада маданиятха уллу эс бёлюнеди. Кёп болмай Къарачай театрны Дагестаннга халкъла арасы «Каспий тёгерекде» къралланы фестивалларына чакъыргъан эдиле. Фестиваль Эресейни маданият министерствосуну болушлугъу бла ётген эди. Бюгюн биз республиканы ара шахарындан, драмтеатрны аллындан Дагестаннга, Махачкъала шахаргъа тебрегенбиз. Баргъаныбызны нюзюрю уа анда 19 къралны арасында театр эришиуле боллукъдула. Аллах айтса, Къарачай театр хорламлы орун алып къайтыр деп ышанабыз. Ол нюзюр бла джолгъа тебирейбиз. Джолгъа чыгъарыбызны аллы бла Къарачай театрны тамадасы Гочияланы Руслан эмда баш режиссёру Тохчукъланы Борис бла ушакъ этдик. Биз бусагъатда Чапай элде ишлейбиз. Былайда уллу театрыбызгъа неме этерикле, аны джангыртхан этерикле джангыдан. Ненча джыл турлугъубузну билмейбиз. Алай а биз быллай фестиваллагъа джюрюрге керекбиз. Ол себепден эм биринчи айтыргъа, сёз ючюн, театрны кесини уллу машинасы, джюк джюрютюучю машинасы джокъду. Бизге театрны бек сюйген бизни тенгибиз, шохубуз ол уллу джюк машинасын берип, бизге джаппа-джангы келген машинаны, джюгюбюзню анга джюклеп, ол да Байрамукъланы Хыйса деп, ол петегенин да анга къуюп, хар несин да къуюп, бизге аллай спонсорлукъ, болушлукъ этеди. Ол бизге иги болады. Дагъыда былайдан джашла, ма былайда бу машинаны джашла бизге былай багъасы 50 000 сом эсе, тамам джартысына элтеле бизни, ала да джан аурутуп. Эм петегенине, башына, затха дегенча, 50 000 сом эсе, 25 000 сомгъа элтелдиле. Ала да бизни сюйюп, танып этедиле да, ол да бизге иги болушлукъ болады. Энди барып анда, билмейме, бек уллу, кючлю театрла боллукъдула. Къазахстандан, Тюркменистандан, Азербайджандан, къайдам, тегейлени театрлары, Къабарты театр, Малкъар театр. Дагъыстанны кесинде алты-джети театр бардыла. Къумукъ, къалмыкъла келликдиле, адыгейле келликдиле. Энди кючлю театрла кёпдюле, не джашырыу. Не зат орун алып келлигибизни билмейме, но бир саугъаны алып келлик биз да, акъылыбыз алайды. Аллах айтса. Энди быйыл да биз да барыргъа хазырланнганбыз, иги хазырланыргъа кюрешгенбиз. Сёз ючюн, анда 19 театр боллукъду. Бусагъатда бара турады, Аппаланы Пилалны «Атабызгъа къатын алыу» деп, неме, спектакль бар. Ол спектакль кесибизде бек аламат ётгенди, премьерасы да, андан сора немеде, Учкекенде кёргюзтгенибиз, Карачаевскде кёргюзтген, энди 10-дан артыкъ кере кёргюзтгенбиз, къайда, Ставропольда кёргюзтгенбиз. Сора тюбеу къайда да бек иги эди. Ол себепден анга базып, муну элтирге боллукъду деп базып, сора муну алып барабыз да. Сора спектакльде бютеу труппа, белгили артистлерибиз бар ойнайла. Сёз ючюн, Россияны, Федерацияны махтаулу артисти Ёртенланы Барыс. Андан сора Къарачай-Черкес бла Къабарты-Малкъарны халкъ артисти Гочияланы Руслан, Россия Федерацияны махтаулу артисти Темрезланы Руслан. Айтыргъа, былай, эм театрны дагъаны дегенча, аллай артистле барып, анда ойнарыкъла, бизни сыйыбызны кётюрюрге кюреширикдиле, анга да ышаныу толуду, мени ышаныуум толуду, анда бет джарыкълы болуп къайтырла деп, анга мен мурат этеме. Фестивалгъа къошулгъан 19 театрны алтысы тюрк тилли миллетледен эди. Бу джолда къумукъ къарнашларыбыз бек джылы тюзден бла тюбедиле. Бир кюннге эки театрны ишине багъа бере эди жюри. Танг атар-атмаз туруп, Къарачайдан баргъан театрны къуллукъчулары спектакльге керекли реквизитлени салып, хар нени джарашдырып, хазыр болдула. Аллай айтыу барды, театр кийим тагъылгъан джерден башланады деп. Алай болса да, къумукъ театргъа кирсенг, ангылайса, ол алай болмаз деп. Нек десенг, къабыргъаларында белгили адамларыны, белгили актёрларыны суратлары салынып турады. Сагъатда уа келигиз, бизни актёрларыбыз спектакльге къалай хазырланнганларына къарайыкъ. Спектакль башланырдан алгъа кёллерин, оюмларын билирге излеп, кесибизни актёрларыбыз бла ушакъ этдим. Борис, мен ангылагъаннга кёре, баш рольну ойнайсыз бу спектакльде. Сиз кимни ролюн ойнайсыз? Къаллайды сизни героюгъуз? Энди былайда къыз бла джашны, кюеу бла келинни къарт аталары менме. Бир джылны алгъаракъгъа юй бийчем ауушуп къалады да, сора андан бери мен аны къайгъысын этип, сер болуп айланама. А къызла, джашла, ала тёртюсю да атабызгъа къатын алмасакъ, бу инджилип турады, къыйналып турады. Аллай бир амал этмесек, боллукъ тюлдю дейле да, къатын алыргъа кюрешелле. А излеп, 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 кёп джерде излеп, бир тиширыуну табалла да, алып келелле, ол а мени эмчек эгечим болуп чыгъады. Сора эмчек эгечим, энди, джашла, къызла, мен ишни кес къолума алайым, мен джарашдырырма, мен атагъызгъа табарма келинлик, сиз аны къайгъысын этмегиз, манга къоюгъуз деп, алай бошалады оюн. Джаратамысыз ролюгъузну? Да, ролюмю, мен хар ролюмю да джаратама. Бу роль, ол иги роль да, баш роль да, аны ючюн артыкъ да бек джаратама. Не къадар ролюнгю джаратсанг, ол къадар иги ойнаргъа кюрешесе, мадарыма кёре кюрешеме. Бизге бек аламат тюбейдиле, артыкъсыз да бизни къумукъ къарнашларыбыз, эгечлерибиз тюбеп, бизни тёгерегибизге айланып, сый-ыспас берип, кёрейик, энди бюгюн келлик миллет, башха тилли миллетле да келликдиле, алай а бизни орус тилге синхронный переводубуз барды. Тылмач. Биз былайда ишлегенибизни адамланы къулакъларына орусча келип турлукъду. Ол себепден иги болушурукъду адамлагъа, нени юсюнден салгъаныбыз, Аллахыбыз алайды деп турама. Руслан, сен бу спектакльни магъанасын къалай ангылайса? Энди джашауда бюгюннгю кюнде кёп тюрлю затла бардыла. Бир-бирде да даже не болгъанын иги ангыламай къалып да, алай да болуучанды. Былай сагъыш этип къарасанг, бир-бирде алай этерге да керек болмазмы эди деп кёлюнге да келеди. Но болгъан затла да бары да неди, халкъым бирге бизге джашасын, энтда кёбюрек джашасын, былай болушургъа излеп, къарыуубузгъа кёре кюрешдик. Къалай кёрдюнг Дагъыстанда, къалай тюбелле бу джол а? Дагъыстан, сау болсунла, керти, ма былай ачыкъ джюрекли, бек ариу, кеслери да тюбеп, бизге хаманда, ненча келсек да, ма алай джыйылып келип къалалла бери. Аны айтханым, сау болсунла. бек сый берип, алай. Дагъыстанда къумукъ театрны башчысы Тулпаров Скандарбек бла орус театрны тамадасы Магомедов Тимур Къарачайдан келген театргъа байрамгъача тюбегенлерин чертдиле. Къарачай театр бизге къардаш театр, къарындаш театр. Биз, онсуз да бизни бек байлаулугъубуз бар Къарачай бла, балкъарла бла, бизде бар, татарла бла, тюрк тилли, да. Хали шунда муну 19 театр кёрсетиле. Шоланы алтысы тюрк театр, тюрк тилде сёйлеген театрла. Вот. И ол да бир ариу уллу низам берме ярайгъан кюйде, нечик да, былай къыймат берип боласан алагъа. Ол саялы бек тарыкъ фестиваль, не тюгюл бизде ётгерилген орус фестиваль. Тейин тюгюлдюр мында келген, мында фестиваль болагъан, не тюгюл 12 театр бар Дагъыстанда. Театрны айтмагъа ярайгъан кюйде, Мекка театрального искусства Дагъыстан деп айтмагъа ярайгъан кюйде, не тюгюл кёп театрлар бар. Биз хар заманда да бизни къаран-къардашларыбыз келгенде, бек бизге уллу байрам бола шо. И бюгюн да бусагъат бизни юрегибизде шатлыкъ бар, байрам бар. Фестиваль организован правительством Республики Дагестан при поддержке главы республики. В год театра был учреждён данный фестиваль, и он собрал 19 коллективов национальных театров. Данный фестиваль, он подразумевает именно объединение культур, обмен культурным обществом. И, конечно же, это дальнейшее развитие обмена гастролей, это круглые столы, это оценка жюри, рост, соответственно, спектаклей и коллективов над тем, что они показывают. Потому что по итогам завершения фестиваля будет присуждены номинации согласно положению. Это за лучшую роль женскую, мужскую роль, режиссёрскую работу, сценографию и так далее. То есть очень много номинаций, которые тоже дают возможность каждому практически коллективу увезти что-то с собой отсюда, как бы в свою родину. Поэтому это даёт такой большой импульс именно на перекрёстке таких цивилизаций. Спектакльге багъа берген адамла ол баргъан заманда джаратханларын билдире харс уруп турдула. Сиз хош келдигиз. Биринчилей сизни кёрмеге хасирет эдик тезден. Неге тюгюл, арабыздан нече джыл кетип тура, бир-биреуден кёрюнмей эдик. Биз онда келген заманда Къарачайгъа спектакль бла сиз кёрдюгюз. Бир дагъы сонг сиз келдигиз мында, биз кёрдюк. Хали бир дагъы келип кёрюшгенибиз дагъы да жахшы. Мен эсиме келген кюйде, шу байлаулукъла болма тарыкъ. Биз сизни кёзлей эдик, Къарачай театрны. Жашлагъа барысына да ёмюр, насип, саулукъ жорайман. Бек ариу кёрдюк, келгенигизге сюйюндюк. Ариу ойнайгъан артистлеригиз бар, актёрларыгъыз бар. Бажарыулу, пахмулу, оюнун да ушатдыкъ. Шулай келе турсагъыз, чакъда-чакъда келе турсагъыз, биз ариу дос аралыкъларыбыз узатылажагъыды, татыулукъ болажагъыды, сыкъ болажагъыды, бирлик болажагъыды арабызда. Аллах айтса. Кёп сау болугъуз келгенигиз ючюн. Сиз да сау болугъуз. Эки миллетни тили, тюрк тилли миллетлерибиз да ангылайбыз бир-бирибизни, тынгылайбыз, кёребиз. Керти, керти. Кёп ариу сюйюндюк келгенигизге. А былайда къарачай, къумукъ, балкъар, къырымтатар барды, олар бир тилча. Бир тилбиз чи биз, бир тукъумданбыз, бир агъа-инини жашларыбыз барыбыз да. Атам жарлы да биягъы къабырлагъа кетди. Ох, харип. Эртден ингир жокълагъанлай турады. Сапар кимни эсин алып келе турады, эй? Не болгъанды, харип, эринги да танымаймы тебирегенсе? Да, театргъа кетген ушайды ол. Театрдан арт айырып келе болур. Алай хаджи болсун ол. Эй, биз сени муну этмейбиз. Къартны машинагъа олтуртуп, ашырып тура эди. Сора бу жетген жер былай оюлмай къалмай. Мадарынг бар эсе, аузунгу бир жап. Къысхасы, сёз былай болду. Мен ол шестёркамы да жерлеп, театр таба тебирейме. Остановканы къатына жетгенлей, бир къарт къол тутады. Тохтайма, ушакъ этебиз. Ала не, дуниядан хапары болгъан киши кёрейим. Сёлеше-сёлеше келип, сора былай жымчып тургъаныбызны... Ол мен жарлыгъа тюбегенинги айтып. Тюбе. Ол бюгюн былайда тамбла кетди, тохта, тынгла. Сора ол къарт тынгылап кетди алайда. Аллай жумушда, аллай ишде болушмай мадар жокъду деп, бери сизге кетди. Мен да алайда сакъладым. Ама бусагъатда къайтып келди да, сизни дейди, атагъызны дейди. Рашидни дейди. Ха! Эртте заманда бир Айша деб сюйгени болгъан, деб да къойду. Айша, Айша, Айша. Ол да айтханлай, неме, маршрутка кетди, ол анга миниб кетди, мен да сизге чабдым бери. Да, харамдан бир тюбейди ол Айша. Айша болурму? Эй, сен богъай эдесинг, джокъ да, эс табарыкъ бизде. Анда хата джокъду. Ол Айшатны къайда излерибизни билсек. Сиз былай туругъуз. Мен Аминатлагъа джетиб келейим. Ол бурунда атамлары бла бир тийреде джашагъанды. Сюйгени къалгъаны болгъан эсе да биле болур. Кёб, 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 кёб. Эй! Сёзге къызыб къалыб кетме. Кёб джаншама. Бу тукъум иш джюрютюуню джаратыб сёлешди Къумукъ театрны актрисасы Асаева Тутхана да. Мен бюгюн биринчилей бизни къарачай къурдашларыбызгъа хош келдигиз деб айтмагъа сюеме. Бизни Дагъыстаннга. Биз сизни кёб сюебиз. Хар заманда да бизни бла болугъуз. Биз да келейик, сиз да келигиз. Хар заман дослукъда джашамагъа бизге Аллах насыб этсин. Кёб сюйюб къарайма бюгюн сизни спектаклигизге. И сюйюнме да сюйюнерме, къараб битген сонгунда деб эсиме келе. Сизге келеджекде юстюнлюклер, ёрлюклер болсун, я Аллах, я Аллах. Биз сизни кёб сюебиз. Амин, Аллах. А сиз Къарачайгъа келгенмисиз? Да, Къарачайгъа келгенме. Къарачайда ойнадым. Спектакль ойнадым, «Бай къатынны» ойнадым мен. Тюбегенлерин джаратдынг. Бек ариу бизни къаршыладыла. Бек, вообще, нечик айтайым, бек ариу, ёзюбюзню ана тобурагъыбызда йимик ёзюбюзню хис этдик. Бек сюйюндюк, бек сюйдюк сизни. Эресейни халкъ артисти, Дагъыстанны театралларыны союзуну тамадасы, Къумукъ музыкалы театрны башчысы Айгумов Айгум: «Биз Къарачай театр бла эртдеден да шохлукъ джюрютебиз. Мындан ары да ол шохлукъ кючлюден кючлю бола барлыгъына ышанама», — деди. Къарачай театр, къумукъ театр бир йимик. Бизни республикаларыбыз да бир, хасиятларыбыз да бир. Биз кёб сюебиз Къарачай театрны. Кёб артистлени таныйбыз. Ариу театр, бажарыулу театр, талантливый театр. Поэтому шолай ёлугъуубуз бизни кёб ариу. Неге тюгюл, ёлукъмасакъ, бир-бирибизни танымасакъ, заман кете. Театрлар бир-бирин кёрме керек, келме керек республикалагъа. Биз Къарачайгъа, къарачайлылар мында, Дагъыстаннга келиб ишлесек, бир-бирибизни кёрсек, ариу бола. Бюгюн бу фестивальгъа келгенигиз, Къарачай театрны кёб ариу кёрдюк. Кёб театрлар келген башха государстволардан. Тек бизге, бизни къумукъча ангылайгъан, къарачайгъа ангылайгъан коллективлер келсе, сюйюнебиз, ариу кёребиз. Бир-бирибизге къараб, искусстводан да ёр болабыз. Яхшы этди къарачай коллектив келиб. Къарачай коллективге узакъ ёмюр, творческий йыллар, творческий удачалар, ариу зарплата, ариу яшау ёрайман. Белгили драматург, джазыучу, журналист Аппаланы Билалны пьесасыны магъанасы бек теренди. Къарт адамла кеслери къалсала, джашауда уа алай да болады, къартны къатында бир адам болургъа керекди. Авторну нюзюрю, спектакльге къарагъанла, артыкъсыз да джаш адамла, кеслерине бир оюм этерледи. Ой, бетлегечим. Айшат къайдады? Айшат? Менми Айшат? Уау! Мындан ары сёлеб тура эдим. Не затды бу сыфатынг? Кесинг да киргечди. Мындан джаш сени. Ха-ха-ха-ха! Билеме. Грамотный бабкачыкъ болгъанынг билеме. Алгъын школда завуч болуб ишлегенинг да билеме. Хайыр, хайыр. Ий, сен кимсе? Кимсе сен? Не керекди, ай? Сен да ишинг болмасын, бери тынгла. Келгенден ары сени къутхарайым. Неден къутхараса? Айыртыб айт, кимсе сен? Да, къатын. Эрге бармай болмайма деген сен сойса, э? Жарым кёзюм, джашларынг разыдыла. Ол Хангери деген кишини таныймыса, олма мен джанынга. Ролюнгю бек аламат ойнадынг. Бек сау бол. Ма юч джылны бир-бири ызындан келебиз Дагъыстаннга, ариу тюбейдиле. Къалай кёрдюнг бюгюн ингирде? Бюгюн кюнде къарасанг, Дагъыстан бизни бек ариу кёрдю, бек ариу къарады, сау болсунла. Сиз тюз айтасыз, биз келип тургъанбыз. Энтда да, Аллах айтса, келликбиз. Хар келгенибиз сайын къумукъла, къумукъ театр хаманда бизни кёрюп, къууанып, келсек, кетсек да, сыйлап, ийнакълап, къуру да иги хапарла айтып, къуру да Къарачай неде турады деп, къууанчларын кёребиз. Биз аланы неме этгенлерин да ала да кёрелле, сау болсунла, бек ашхы, бек аламат. Ролюнг къалай эди сени бу джол? Мени бу джолгъу ролюм гитчерек эди. Гитчерек болгъанлыкъгъа бек магъаналы роль эди. Мен ары-бери десем да, бизни режиссёрубуз Токъчукъланы Борис: «Сен гитче ролюнг болгъанлыкъгъа, сен кесингикин бардырып ойнап тур, джокъду бир хатанг», — деген бла, мен ол затны тутуп эсимде, ойнаргъа кюрешеме. Хаманда Дагъыстанда къумукъ къарнашларыбыз, эгечлерибиз аман тюбемейле, тургъан джерибизде иги къарагъанлары да, къайдам, бизге тынгылагъанлары да бек аламат. Мен джаратханма ролюм. Ролюм аллай рольду. Мен ананы гитче джашыма. Ол ана бир моментде, охахай, эрге берейик дейле. Бизни джаныбыздан болмайды да, келип, сагъыш этигиз, былай, не къызынгы, не эгечинги тилемейле, келип анангы тилейле. Анда юйюнге келип тилемейле да, къонакъда баргъан джерде анабызны къояйыкъ деп. Сора мен да унамайын, анга адам къалай разы болургъа боллукъду. Къаршчы тураса. Хо. И вот, аны бла энди эм артында билинеди, ол барысы да бош оюн болгъаны. Ол анабызны эрге береме деп. Къайдам, а бир джанындан хар бир джашха да ана кесича джарап турады, игиди юйде тургъаны. Бири ишде болгъан сагъатда сабийлерине къарайды. Келин да ишде болгъан сагъатда сабийлерине къарайды. Къуру кесигизни къайгъыгъызны этесиз, не? Хо, кесибизни къайгъыбызны этип, и бир заманда ангылайбыз, анабызгъа уллу эс бёлюрге керекбиз. Ол себепли бу оюнда мени персонажыма ол акъыл келеди. Къайдам, Аллах айтып, кесибиз да былай джашаугъа къарасакъ, аналарыбызгъа эс кёп бёле турсакъ, аман боллукъ тюлбюз деп турабыз. Айша, Айша, мен сени туугъан анамдан башха кёрмейме. Сюйсегиз, бизни бла турурсуз. Огъай, огъай десегиз, башха болурсуз. Сизге тамча болсун. Огъай десин, бизден бошарса. Сени бир кёрмезге кючден тапханбыз. Сен кесинг да таныйынг танымайса. Шо Аллах ючюн, Айша, кеч, манга къучакълашхандай этдигиз. О, къызла, сиз джангыла турасыз. Огъай, Айша. Джангылмайбыз, Айша. Бизге да джууап бир бер. Ма атабыз сени кёргюнчю былай мудах болуп, аман болуп тура эди. Сени кёргенинде ма былай джанып къалгъанды, Айша. Атабызны джашауу, саулугъу да сени къолунгдады, Айша, шо. Бир тюз джууап бир бер бизге, Айша. Хо, къызым, джууап берликме. Тохта, эр кишилеге бир барайым. О, ала бир-бирлерин ангыларла, сен бизге бир хо де да. Ала сёлешип ангылап да туралла, Айша. Хо, кёрейик, кёрейик. Да. Кел, кёрейик. Кел, кел, Айша, кел. Бизни бла кесек олтур, кел. Олтур, Айша, олтур. Ана! Кетдик юйге, ана, кечмейли ёмюрде мен сен айтханыма джерге тюшюрме. Келининг да ма къол аязынгдан тутар, анам, дебишлик болабыз. Кел, юйге барайыкъ. Анам, тур, анам. Анам, Умар да, мен да тилеп айтабыз. Биз бирге къуялайыкъ. Биз, биз деп турмай, сен айтханча болсун дегиз. Хо. Ана да биз, биз барайыкъ. Тохта, тохта, тохта. Тохта. Къой, анам, кетейик. Тохта. Айшатха, Айшат, айт, Айшат. Айшат, сен кетсенг, бизни атасыз къоярыкъса. Айшат. Айшат. Бир надар бар эсе. Айшат. Тохтагъыз, къызым. Сиз айтханча болсун, мен къалама. Тур, тур, огъай, огъай. Кетдик. Ай. Тиймегиз аннагъа! баламча, не? Джашым, къайда, олтурчугъуз, айтырыкъма мени. Балачыкъ, олтур. Бар. Тоба, тоба, тоба. Бар, джюр, къатын, олтурма былай. Бек тынгылагъыз. Бюгюн Рашид бла меннге тейри эшиги ачылып турду. Къалай да аламат. Ол мени эмчек къарнашым. Не? Мен аны эмчек эгечи. О! Биз Азияда бир джерде джашап тургъанбыз. Мен туугъан заманда. Мени анамны сютю болмай къалгъанды да. Сора Рашидни анасы Шамшият харип экибизге да эмчек салды. Азиядан келгенден сора уа биз башха-башха эллеге тюшдюк. Кёрмегенбиз бир-бирибизни. Бюгюн а тюбеп, ичибизге къууанчыбыз сыйынмай турады. Сиз да былайда болмагъан затланы айтып, даулашасыз. Уялмаймысыз, не? Да, анам, ол а бизге уллу къууанчды. Умар бла меннге къарнаш эгеч, къарнаш эгеч келип. Айша. Киеу да болду. Бек къууандыкъ. Къарнашым! Алай болса да. Бек тынгыла. Сиз атагъызгъа къайгъылы болмагъыз. Мен аны бла сёлеширме, бир зат оноу этербиз. Къалама деп да аны ючюн айтама. Айша, келишдиресен. Къалайсыз, не болду? Танышып бошадыгъызмы? Танышдыкъ, къарнашым. Аламат юйдегинг барды. Аллах насыбыгъызны алмасын. Эй, эгечи, бу джол джангыласа. Кел, айтханча, аламат болсала, ма бусагъатда былайда стол джасалып, хазыр болуп тургъан керек. Ой, Аллах, атам, къалай айтдынг алай? Кафебизде столубуз джасалып, хаппа-хазыр. О, алай эсе бек ашхы, бек аламат. Энди Аллах Тагъала мындан ары да къууанчларыгъызны кёп этсин. Амин. Алай болса да, джашла, къызла, Айшат бла манга бюгюнден уллу къууанч болду деп айталмайма. Амин. Спектакль бошалгъанында Эресейни халкъ артисти Айгумов Айгум къарнаш халкъны арасында шохлукъ джюрютюрге кереклисин чертип, Къарачай театрында уллу джетишимлери бла алгъышлап, кёп джылы сёз айтды. Махтау къагъыт бла фестивальны сыйлы саугъасын театрны башчысы Гочияланы Русланнга берди. «Къумукъ къыз, къарачай келин» Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Акъбайланы Умагъа да къумукъ джаулукъ да берип алгъышладыла. Ума, ата джуртунга келгенсе, хаман да учунуп, къууанып, излеп келесе. Мен да сизни бла ючюнчю джыл келеме да, бек ариу тюбейдиле, гокка хансла бередиле, тансыкълайдыла сизни. Къалай, макъсат да, кёлюгюз къалай? Кёлюм къалай боллукъду, Мадина? Ма мен гитче заманда, школда джангы джырлап тебиреген заманда, ма бу театр болгъан джер барды да, бу орун. Былайда джангыз бир Махачкъалада эски мекям бар эди. Ол эски мекямда мен биринчи кере джырлагъан эм. Андан сора Москвагъа да эдиле, кётюрюп къойгъан элле. Ол гитче сабийни фахмуну ангылап, кётюрюп башлагъан элле. Ол заманда, андан сора школну бошадым да, театральный институтха кетдик. А былайда уа джангы театр этдиле, бу ариу театрда. Энди мени миллетим мени къайда ишлегеними да билмей элле. Бизни Аллах буюрду да келтирди бери. Бу театрда ол биринчи джырлагъан джеримде ойнаргъа да буюрду. Аны ючюн мени джюрегим кёкге джетеди, кёкге джетеди. Энди мен билеме, бу миллет, эки миллет къарнаш болгъанын. Бир миллет деп къойсанг да, джангыллыкъ тюзе, аллай бир близкий болгъанын мен билеме. А мени бла ишлегенле да билмей элле да, мени бла ишлегенле быланы кёрмегенле, быланы билмей элле деп, хаман ол акъыл башымда тура эди. Энди ол джол ачылды. Биз ючюнчю кере келебиз. Эки ананы сютюн ичген балача, аллай бир джюрегим насыплыды мени. Мында да таныйла, анда да таныйла. Ол бек уллу насыпды. Мен насыплы адамгъа санайма кесими. Бизни сартын творчествосундан бла алмашдырыу культурада бек керекли затланы бириди. Халкъла арасы фестивальны ызы къалын болсун. Мындан ары да эки республика байламлыкъ джюрютюп, шохлукъда къууана джашар кюнлерибиз кёп болсунла.